ubona umjita maseke uyagroova yena and all that. Hayi nyhani aphume nee-friends zakhe, but then mna I'm not allowed to. Mm. I had to cut some of my friends. Oh, yena uyaphuma nee-friends zakhe. Unazo yena ii-friends, Ah, but mna kufuneka angabi nazo. wena funeka ube nee-friends. Yes. Okay. Khawuze makutakwe. Phofu abanye abantu aba babhalelayo ngabantu abakwalapha estrand. Ngala amantombazana akwalapha estrand. Phofu abanye bayakwazi. abanye like even le tshomi yam ke ngoku kwa uStacy lowo notification eyayibhalwe nguHolly kwi-account kaStacy qha uStacy wayiloge kum yabo. Laa nto yoba-curious uba hayi bo inoba kuthethwa ntoni because hayi bo siyajola mos ngoku. Xa ndisithi kwii-chats hayi bo ubhizi Holly uba uzuze apha ndiyakufuna ntoni uzuze uze ungenatamati sauce. Tamati sauces like uzuze ungekho kwii-periods. Hayi bo. Bandimqhwaba because like undenza umsindo yabo. And then ayibona bethetha ke ngoku even noStacy wedwa wamxelela uba suthethe because if uyambona uba unomsindo vele umyeke uzode abe rayithi yabo. Myeke. Okay nyhani urayithi ndithatha ifowuni yam aleqe andibethe endleleni. Hayi bo. Andibethe endleleni. I remember ndandinxibe ilokhwe ngalaa mini yade yavela nebele. Yade yanyuka nelokhwe ade athi uStacy ke ngoku like uzonqanda uba hayi bo ombona wena uyiviwo ude umkhululise endleleni ntoni. Wabetha noStacy ke ngoku. Hayi bo. Wabetha noStacy. I was like hayi bo. Ayingxuli nje lena. We're back again with another episode of Eshe Sanqa and Friends. Episode 20. Was it 20? I think I thought. This is your host here, Eshe Sanqa and Friends. This is your host, Eshe Sanqa and Friends, the sexiest man in South Africa, a chocolate no vanilla, a man with a master plan, sexy more than your girlfriend and your boyfriend on top of you. I'm not alone. I'm with a guest. As you know, I don't introduce my guest. It's not introducing Okwabo. Hi, Nondombi. Hi, How are you? I'm good and you? I'm also fine. Can you please just give us a little intro about yourself? Looking straight to the camera. Tell them who you are. Sugapi. I'm Ivy Ndukwana. Hlala eZola. Abandaziyo. Yeah, bayandazi. So Ivy Ndukwana waziwa as umuntu onjani, udume ngantoni, wenza ntoni? Uyaphapha kaloku sana. Waye phapha yintoni ephapisayo as intombazana? Ukudla xa umhlothi ungaphaphi. Hayi bo. So guys, thina abantu bekubaja, so we don't have a right uba siphaphe. It is fine. So now if uyintombazana ubukele, if uyazazi uba you are not sexy, you are not beautiful, sit down, hlale phantsi ungaphaphi. So so iviwe, wenza ntoni iviwe? Ntoni akayenzayo like in general elifini? Oh, uyafunda eStrand Secondary. Ke andizuyicacisa yonke but yeah, abantu abaqhele undibona ndibuya esikolweni or abandaziyo yeah, funda eStrand. Grade or awuzichaza? Ufuna grade 9 guys, I don't trust girls. Guys, ningazi here ni under the age of 16, please. Nayinokosibhatala. If you're under the age of 16, please don't come here. Siyekile loo nto. People bahide i-age yabo uba umntu una 17, 18 watsho wacima kwi-podcast athethe but uyazazi under the age of what? Of 16. There's a badge koluqala. Oliphi na icala? I think koluqala. Bhale phaa 16 plus. 16 plus ka we don't need umntu under the age of 16. Nawe loo DM-ayo kodwa yazazi under the age of 16, please yeke. Wait for your turn until ube na 16 then ukwazi uthini uze nguzothetha into ofuna ithetha. So ii-views siphathele ntoni namhlanje? Because I've heard uba you have a story. So what kind of story do you want to tell us, tell our audience uba? History sam it's Yeah. about my past relationship. Yeah. Yeah.
toxic past relationship. Mm, Yeah. mm. So yeah, like ndimchaza umuntu okanye. Yeah, you can. Abantu baqala bachaza amagama. So i-choice ikuba you say the name or you don't say the name. Mm. Abanye bena bayamazi ngo-Rap Hall, the hottest, the hottest Estrand. Yeah. For sure abanye bayamazi kwi-DM ba ubhizi Mm. ngo-hi hello, bamazi kanjalo ke. Yeah. Yeah, can you please take us back? How did you meet this guy? Then sibalisele uba kwenzeka ntoni after meeting him until ude kufike kule point uqonda uba now ufuna ukhupha imbilini yakho. Take us from the start until the end of your relationship, your toxic relationship as you say. Oh, okay. Umjida like last year was in that like uStacy ichomi yami yabo. So Yeah. there's this one day uStacy athi kamba chomi ke sana ikhona enye ichomi yami engiholi ithi masiyosela kuba. I was like okay fine akho ngxaki yabo. Mm. Abesithi uzawusikhalela umjida kwalapha enomzamo sosela kwalapha enomzamo. Okay akho ngxaki yabo. Okay since that day ubone savana okay we got along like ubone sancokola ke ephonini but then ubone Mm. bale ndimaza kubone Mm. because bengekabikho serious bengekama nawe uba userious naye yabo. Yeah. And amhoya for months Mm. since December. I think siqale nina around February. Yeah. Last year. Or This year. year Oh, okay. since last year August ndibane ndimdlalisa yabo. Mm. Mm. So Mm. yeah. Okay, perfect. So Yeah. this year ndabona uba oh no man ngathi userious umjida. Mm. Okay there's this other day wathi sendiza. I was like okay it's fine ke ndiyombona mani bona ndinamgqibela kudala bona hayi ke nyhani bona hayi mani xa ndihamba ndisiya kuye hayibo siba rayithi bona qona ke maybe Connect. yabo. Mm. Hayi ke akabikho ngxaki hayi ke sajola as time goes on hayi mani uyetshintsha umntu yabo. Hayibo. Hayibo besirayithi mos hayibo kwenzeka ntoni. Kwenzeka ntoni? hayi ke okay fine umjida ubone nditshintshela. Oh okay uthanda igrove ke Hey man, niyajola ngoku. sesijola ke So ngoku yabo senijola. sesijola yabo. Okay. Mm. As uba bendibalisile uba ekuqaleni ibone sesarayithi and then Kwafika yaqala apha ipoint uba eba okay nijole. fine yabo ke Okay. qale le ngxaki le ndizayithetha ke ngoku. Hayi ke ubona umjida mase ke uyagrova yena and all that. Hayi nyhani aphume nee-friends zakhe but then mna I'm not allowed to. Mm. I had to cut some of my friends. Oh yena uyaphuma nee-friends zakhe. Unazo yena ii-friends Ah, but mna kufuneka angabi nazo. wena funeka ube nee-friends. Yes. Okay. Mm. Okay yanjalo into I was like okay mhlawumbi uyazoyikisela okanye mhlawumbi yintoni na. I was like okay mhlawumbi noba uyaqala okanye ujola okanye yiloo nto ubona. Mm. Okay Isithethi soqala ujola nathi. Mm. mani okay hayibo umjida hayi ke yayela into yoba okay fam yena uzoya egroove. Mm. Phofu umntu uyandixelela uba manditake mna ndize endlini egqiba ndishiye apha ahambe yena Mm. aye egroove. Mm. Mm. Hayibo sogqiba umntu yena abe nesibindi soba abuye ekuseni kusa senxilile. Hayibo usuka phi mna oko ndihlelisana Ulinde yena. ndilinde yena hayibo. Afike umntu enxilile hayi ke eyoba wenze ntoni ndibona ezifotweni uba hayi ebesenza le nale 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 esenza le nale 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 nale. Hayi ke sendiya kule straight to the point ke ngoku le yoba iya physical. Mm. Yeah. Okay there's this other day yaqala phi na. Oh there's this other day. Oh ndivele ndiyibalise le sendiyikhumbulayo. Sasihleli netshomi yam uStacy yabo Mm. naye neetshomi zakhe sisele yabo. Okay umjida ubone sihleli mos yabo and then before afike uStacy I was like okay fine nayo imali apha kum yabo. So ndizamobharishela uStacy is on me because ubizwe ndim andithi okay fine akabikho ngxaki. Ndale nto uze ndathatha ifowuni yetshomi yakhe yabo. I was like okay I'm gonna request for my friend. Mm. I'm gonna request for my friend aze apha yabo. Okay akabikho ngxaki and then ebephumile I think ebesetoilet
And then xa ingenayo uyandibuza uba hayibo. Hayi, you can continue. Oh, and then ke ngoku ndiphi na? Uyandiphazamisa. Uyakubuza. Uba Andakubuza Ndupa, uyakubuza uba oh, athi okay, ifowuni iyabuza uba yetshomi okay, yakhe. ifowuni yetshomi yakhe ndiyithethela ntoni. I was like, hayibo, awundiboni uba uthi kuthe ndizologa efowunini yetshomi yakhe unxilile naye, kuthe ndizologa efowunini yetshomi yakhe ntontontonto. I was like, hayibo, awuboni uba ndirikhwestele itshomi yam axuthi ifowuni anike itshomi Which is yakhe. nguStacy le tshomi yakho. Axuthi ifowuni ogqiba anike itshomi yakhe because bendithathe itshomi yakhe umbo ngoku bendifuna urikhwestela itshomi yam, yabo. I was like, okay man, ndizame utshajisa ifowuni yam because yayicimile at that point. Qona ke man, ndizame utshajisa ifowuni yam. Okay, fine, senza amacebo yade yafika itshomi yam ke ngoku. Wafika nyhani itshomi yam, sahlala. Xa ndisithi ubone laa nto bandicela ifowuni yakhe bandifuna ufota, yabo, bandifuna ufota. Qha into yoba curious ke ngoku xa ndisithi hayibo kuFacebook, hayi unjani. Xa ndisithi kuWhatsApp ubhale amantombazana uba makutakwe, Hayibo. uba makutakwe, hayibo. Like ndilost uba hayibo kutakwa ntoni. Okanye abize intombazana okanye mhlawumbi ndiyazi uba okay fine, uyabo ngale mini ne ebendibizile and ngeli xesha elithile mhlawumbi ndimqhathe ndithi andizukwazi ukuza, yabo, around 7 andibhale bacela uzuze ndithi andizukwazi ukuza. Bendiyazi uba okay fine ubharisha wethu uzawufika sendisitsho uba apha efowunini uba okay fine ndiyeza ndisendleleni, yabo. Abe qonda okay fine mandithi andizi. Hayi nyhani, xa ndisithi ndifika mhlawumbi endlini, xa ndinyusa mos iPhone xa unyusa ii-notifications ziyavela, yabo, iimeseyiji ezintsha. Xa ndisithi hayibo, hayi khawuze makutakwe, phofu abanye abantu aba babhalelayo ngabantu abakwalapha estrandi. Ngala mantombazana akwalapha estrandi. Phofu abanye bayakwazi. abanye like even le tshomi yam ke ngoku kwaUStacy lowo. Ubiziwe kwayena Even uStacy. uStacy wayebizwa kaloku. uStacy wayembiza uStacy qona yho itshomi yam ogqiba and then I found out I think kokwenzeka nto kwangena I think yi-notification eyayibhalwe nguHolly kwiakhawunti kaStacy qha uStacy wayiloge kum, yabo. Laa nto yoba curious uba hayibo inoba kuthethwa ntoni because hayibo siyajola mos ngoku. Xa ndisithi kwii-chats hayibo ubhizi uHolly uba uzuze apha ndiyakufuna ntontontontoni, uzuze uze ungenatamati sauce. Tamati sauces like uzuze ungekho kwii-periods. Hayibo. Okanye ndandiyihleka Ubona ezi chats kuStacy. kwiakhawunti kaStacy, but then like ubone around March, phaa ngoMarch, yabo, ndibona kule nto and ndiyabona uba okay fine Senijola ngoku. sesijola. And then I was like hayibo okay fine, hayi man, ndiyabona uStacy akekho phaa. Ubone laa nto uba umjida nguye ofostelayo, yambona mos umjida xa ecinga uba okay fine ndiyafuna okanye ubone xa uyifuna le nto uyifunayo, yabo. I was like hayibo kwenzeka ntoni na apha. Hayi nyhani akwabikho ngxaki. Uzibonele nguStacy okuvezeleyo okanye uzibonele? Like ndazibonela like ndiyabona kwii-chats uba itshomi yam like did nothing wrong because ndaphinde ndazifundisisa ezaa chats because ndade ndathatha izi-screenshot. Xa ndifundisisisa ngumfana ocingayo and then like ugirl was like ubone laa nto uba hayibo yintoni na ngoku. Ubone like Suppose uStacy naye uxelele uba fonini uyakho but continue. okay. And then ke ngoku ndisabalisa ke kule yoba sasihleli sonke netshomi yakho kuba kude kuze uStacy. Sisahleli kunjalo kwafika uStacy, hayi nyhani sahlala. And then I found out ezi chats, yabo. So bendinomsindo uba hayibo kwenzeka ntoni, hayibo ngoobani aba ubabhalelayo ntontontontontonton. Hayi ke ubone ndinomsindo ke mna ke ndiya-overreactor. Ubone ke ngoku siphume phaa yaqala endlini into mani. Ayiyo waqala ndaqala ndambetha kuqala, yabo. Ubone laa nto uba nomsindo, yabo, ndambetha. Okay fine. Enga yoba hayibo yinto le ayenzayo and like it's not like ngathi zinto zakudala, ziimeseji eziphezulu like ii-messages like mhlawumbi izolo ezinye zezanamhlanje, different people. And then I was like hayibo yintoni le yenzayo and then ndamqhwaba.
Oh, I think ubona mani bandimqhwaba because like undenza umsindo yabo. And then ayibona bethetha ke ngoku. Even noStacy wedwa wamxelela uba suthethe because if uyambona uba unomsindo vele umyeke uzode abe rayithi yabo. Myeke. Okay, nyhani akabikho ngxaki. Oh, caba yena yewanomsindo ke ngoku kanti anoba uvukelwe ngumboniso okanye hayi ke wandibetha. Nisendlini? Endlini. Kukhona iitshomi zakhe eziyi-2. Wandibetha. Oh, saphuma apha phandle. Wabefuna uxolisa. Oh, saphuma apha phandle mani ubone ngathi ufuna uxolisa or something. Xa sigqiba uphuma apha phandle caba yena uyaba kakaxoli. Nje ufuna siphume phakathi kwamehlo. Hayi nyhani waphinda ubone ke ukubona uyandixhathisa ndabe nditswina ke kuba yintoni le nto uyenzayo yabo. Ndabe ndikhwaza iitshomi zakhe zabe zivela iitshomi zakhe zabe zisithi ayikho le nto uyenzayo. And then sangena endlini okay fine nyhani. Waxolisa ingathi userious umntu. Kwahamba ixesha ingathi userious umntu hayi bo. Yaphinda yaqala into sana. Yaqalela phi kanti le nto tshomi? Oh, ewe. And then ke ngoku I was like, yeah, I was like ke mna ke, okay fine undibethile ndizohlala ntoni na kodwa undibethile. Ndingcono ndigoduke mos yabo. Why ndizohlala apha kodwa uyahamba wena undibethile. I was like, okay fine Stacy masigoduke yabo. Akho ngxaki. Wabane ethatha ifowuni yam ke ngoku. I was like, like noba sizama uberisha njani ifowuni yam ikuwe yabo. So like mhlawumbi yena noba bengafuni sigoduke ke mhlawumbi yabo. Oh, and then waphinda waba nomsindo wa-overreacta caba le nto uba ndithi okay it's fine sendiyekela kwaloo fowuni yam ndithi okay urayithi ndithatha ifowuni yam aleqe andibethe endleleni. Hayibo. Andibethe endleleni. I remember ndandinxibe ilokhwe ngalaa mini yade yavela nebele. Yade yanyuka nelokhwe. Ade athi uStacy ke ngoku like uzonqanda uba hayibo ombona wena uyiviwo ude umkhululise endleleni ntoni. Wabetha noStacy ke ngoku. Hayibo. Wabetha noStacy. I was like hayibo kwenzeka ntoni apha? uStacy ke ngoku like sendiqonda uba uStacy uzise ndim ngoku. So uStacy ke ngoku agoduke. Ndizamgodusa njani umntana abantu kodwa simele nale nto. And then wabe sithi kanti uba hawu uStacy makahambe uyayazi indlela ntoni. Sebusuku ngala maxesha. Kusebusuku ngala maxesha. Andiyazi noba kwakungobani but kwakusebusuku. I was like umntana wam uhamba njani and kusenomzamo imagine esaa sitrato esiya Solent like cinga uhlala phi lo mntu ezola even noba uya emntwini but at least simkhaphile okanye ndimkhaphe because uze kum noba kulimele mna because ubizwe ndim yabo. Hayi nyhani then ndabona ngoStacy seyihamba. After that before that ilentuza itshomi yakhe mos babe bemnqanda ke ukuba hayibo makayeke le nto ayenzayo. Enye itshomi yakhe yambetha yabo because of uba okay uyabona uba ubetha amantombazana oyi-2 ngoku ayikho le nto ayenzayo because kudala banembukela banemnqanda uba hayibo yintoni ude ubetha intombi hayibo yabo. Hayi nyhani ke akwabikho ngxaki and then sagoduka ngalaa mini. Xa sifika endlini hayibo wafika umfana unxilile phofu apha endleleni like andiyazi ebe-ektha njani but benxilile. uStacy yani. uStacy kaloku sekezihambele and like ndiyashawutisa akafuni mna ndihambe kaloku yabo. Sime endleleni akafuni mna ndihambe like unditsalile uba uStacy makazihambele. I was like tshomi sakukhapha ntoni akafuni uba ndihambe noStacy like ndizothini ke ngoku like hayibo wavele wahamba uStacy naye because akazohoyana nathi because sekebethwe like after enze laa nto uHolly zange aphinde athethe uStacy okwayimile uStacy qha ethule. And then I was like okay fine yazi ntoni masihambe ke uba ufuna ndihambe ndiyolala masihambe because ndiyayazi mos uba ndizofika ndilale emazantsi mhlawumbi. Okay fine nyhani. Xa silentuzayo xa sihambayo safika endlini nyhani. Xa sifika endlini kwenzeka ntoni endlini? Why are you laughing? What happened endlini? What happened endlini? xa sifika endlini hayibo mfana khupha iipilisi. Pilisi for what now? I think like inoba andanoba luthando okanye mhlawumbi because like ebendicenga andanoba undicenga ntoni uba mhlawumbi because ndandathi kanje uba uyabona le nto iyobetha wena uyiqhelile. Akuqali ndamxelela uba okay fine uyabo le nto uyenza
mhlawumbi several times and Yho. like kudala uba ndikubukela ndicinga okay mhlawumbi kuba yimisteyikhi okanye kuba unxilile okanye yabo, but then like hayi asondiyitolereyithe le nto mna, I'm done yabo. So ke unxilile nayo, so inoba unalaa nto uba yho kaloku yabo. Hayi nyhani mfana, musuphaa yile clicks yabo. So emsebenzini ubuya nele nto like iipilisi yabo, iipilisi zefiva, like ezento, ubone xa une-blocked nose, ubone like ubuya namayeza yabo. But ke kwakhona iipilisi yabo. Hayi ke khona iipilisi ukuzibona ezaa pilisi zefiva ezingathi zi-green zingaka, ziseqokobheni, ziseqokobheni, zazigcwele phayana. Wafika ke umfana safika endlini, wazithatha iipilisi, vele wazikhupha, wazitya zonke. Inoba like hayi bo ndindedwa ke ngoku endlini, inoba like ndizothini mna. Like uyazisela zonke ezi pilisi. Like zonke ndiqonda hayi bo wenza ntoni. So ngokwakhe yena uthi uyazibulala. Like ngokunokwakhe ndafowunela itshomi yakhe ndithi hayi bo itshomi yakho iyafa. Le itshomi yakhe le ngoku besiphayana kude siphume sixabana phayana yona yahamba. Ndathi hayi bo phofu uyabona uba kuyaxatyanwa. Ugqiba wathi hayi ndiyahamba mna guys. Ngoku xa ndimfowunelayo uba cause nguye mos umntu ohamba kuqala kunathi and ebenganxilanga loo mhlobo yena. And then like ndimfowunela uba hayi bo itshomi yakho yenza le nale nale nale. Wayesithi ngomso bhetele. I was like yho. Yho. Balo. Ngomso bhetele. Yabona ndathi xa ndisithi ndithi hayi bo ta itshomi yakho yenze le nale nale. Wathi ngomso bhetere. Ndaqonda sogqiba wadropha ifowuni ndaqonda seziselile ezi pilisi. Uyazisela kaloku iipilisi. So nam ndinalaa nto uba hayi bo kwenzeka ntoni like mandizame ufowunela noba ngubani ke at least yabo because itshomi yakhe ndiyayaba mhlawumbi ingathatha 10 minutes 5 minutes ukuza because akahlali kude eUsave napha kwesaa sitrato uqamba isitrato esi-1 sowufikile yabo. Mhlawumbi nguye umntu onofika ngoku yabo ancede. Mfana okay fine wahlala ekhawushini. Ndise-traumatized ke ngoku andiyazi noba ndithini, ndiyatatazela nam ngapha ndiyakhala ntoni. Hayi ke bandithi ndilost ke uba hayi bo inoba uyafa why uzofela phambi kwam. Like ndilost. Hayi aphinde umfana. Qonda hayi ke ngoku gayizini hayi ndiyaphela. Kwenzeka ntoni gayizini hayi bo. Okay nyhani akubikho ngxaki. Lale nto isarayithi. Hayi ke umfana as time goes on ndibona maan hayi maan uyatshita lo. Xa ndibona ifowuni yakhe hayi maan lo akandithathi serious. So iipilisi zazisibane ngoku? Andiba? Like iipilisi zazisibane, like ii-pills. Zange zisebenze, watyiwa sisisu ndamyeka ubusuku bonke, kutyiwa sisisu phaya and watyiwa ziipilisi. Phofu wazimoshela because zange azuma. Ya uthini? Ndithi wazimoshela because zange azuma. Wazityisa iipilisi mos yena, wazilumisa. Wazilumisa ngesisu. Tshini. Uyabona ke ngoku Ezi pilisi kaloku uzawujubalaza into engapheliyo. ekuqaleni ndinalaa nto uba hayi bo kwenzeka ubone like ndi-shocked uba hayi bo kutheni ezoyenza le nto, but as time goes on ndaqonda hayi maan iqela undibetha le kaka mandiyiyeke phaya. Ndamyeka ke mna ndalala ubuthongo. Bambuza urayithi? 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 Abanandigxwekra. Nam nomboya ke mna ke. Then kwenzeka ntoni? Oh. Yho and then ke ngoku like ndibalise ke ukuba why ndimyekile. Like Continue with the story. Oh and then ke ngoku ndalentuza. Oh apha ezintsukwini andithi mos ebehambile yabo waya kwi-stream seNkosi. Bebeye kwi-stream seNkosi ibinguye noBase bonke maan kungawo lo fana nenkosi no-OG. So mna uthe apha kum yena uya kwi-stream and ikhona amajita odwa and I believe so because ndiqhele ubona khona amajita mos even xa beyilo yabo andifane ndibone intombi yabo.
But then this time around bekuye uAyla noLindo Kuhle. But yena umfana kum uthe izawuba ndim no-OG. Khange ambali kungawo, but then sendimbona phaya kwi-stream yabo xa kupowustwa iNkosi nobani yabo. Hayi nyhani akwabikho ngxaki. Okay, uyandibhalela umfana ebusuku uba yena uyafa, mandifowunele iambulensi. Tontontoni. Siqonda Ubani obhalelwa omnye? umfana, kodwa bethe uzawubuya around 10 kweso stream. Ubhalela Bendingayazi. wena uthi uyafa. Ewe, Ubulawa yinto. uthi kaloku uhlatyiwe. Tontontoni. Cela ndimncede ndifowunele iambulensi. Wandisende live location. I was like, why uzoncedwa andim? Kutheni ungancedi ngaba bantu ubuhamba nabo? So kule nto yakhe uba unxilile ke ngoku seyigqabhuka ngoba uhamba noLindo Kuhle. Tontontoni. Yabo? And then I was angry uba hayi bo, amantombazana kodwa ubuthe kuzoba khona amantombazana. Like kwenzeka ntoni yabo? And then I was like, ndilentuze. Athi kanje ba, yazi uLindo Kuhle bethetha kakubi ngawe. Tontontoni. Ndiqonde okay, ndiye kwi-inbox ndiyefeyisa lo uLindo Kuhle yabo. Like hayi bo, uLindo Kuhle like zange sadibana, zange sancokola, even na face to face zange ndambona. Mhlawumbi uyandibona ke ngogqitha because uyandazi yabo. Kancome mhlawumbi awusentlethweni ndiyakuthanda ubona ezo zinto. Mhlawumbi wena uqhele undibona endleleni yabo. And then I was like, hayi bo, akandani nondazi why ezothetha ngam yabo. Then ndibuza uLindo Kuhle ke mna ke yabo. Andiphendule ngengomso ke ngoku abesithi hayi bo, indoda yakho yintona ibincwasana nathi. Tontontoni. I was like, hayi bo, kwenzeka ntoni na? Abesithi hayi ke ebebanendibamba izandla endincamisa. Hayi bo. Warawa ndithi hayi. I think ndinazo nezaa chats. Wathini na uLindo Kuhle? Wandibalisela kodwa mani uba ingengxele indoda yakho. Tontontoni. And kudala wandifuna ebanendibhalela. Ndiqonda ifana naye like andimothuki. Ndiqonda ifana naye mos. Andimothuki. Akho nto. Hayi nyhani ke. Athi kanje ba and nafuthi umntu wakho wena ubethe itshomi yam uAyla. I was like, hayi ke uyiqhelile. Like ubone like kwanto mani ethethwayo like ndothusi ngoku like I'm used to it ba okay. Alright. Njalo. Iwesi ke ngalaa mini wena Ntera. Naye Mjinga ngalaa mini ye-Scream. Waza uMjinga kuya kwi-Scream. Sikuya kwezi Scream. Wabesithi kanje. Wathina ulanene. Okay. Yeah? Okay, it's fine. Umjida yabo watsho wathi kanje. Hayi uthi wathi kanje yena umjida uba wena uthi angayi kwi-Scream. Watsho. Zange nditsho mna but like zange ndimhoye phofu yabo. Wathi uzawuhamba. I was like, okay, bona bandirireactha kwimessage zakhe. Bandirireactha kwimessage zakhe. Even noba ngasponsi chat zange ndimhoye ubone laa nto uba I was like, okay, ihamba le nto ihamba yabo. Wabesithi it's fine ke ndingangayi xa ufuna ndingayi. Tontontoni. I think andayihoya laa message okanye ndareactha. After a while wabe ndifowunela ke ukuba usemotweni uyahamba no-OG yena warawara asishiye na isikhiya. Ndathi ke makaya ndizuza mna. Makangashiyi makahambe nazo. Hayi nyhani wahamba umfana. Ndamfowunela yabo akayibambi ifowuni. Ndafowunela u-OG because bethe uhamba naye. Wayibamba u-OG ifowuni wabesemnika ifowuni ke ngoku yabo. Qha caba ke ngoku ndimfowunelayo andiyani noba uhleli nezi girls na, qha akafuni kuviwe uba okay uthetha nam. Because ndathi xa ndimbuza uLindo Kuhle mna wathetha uLindo Kuhle uba uyabo ngelaa xesha ubufowuna ibingelelaa xesha eliyana ebendibamba isandla yabo endincamisa izandla. Hayi bo. I was like, hayi bo, undishiya apha umntu yoncamisa izandla le ebhela kuyinkosi. Ngalaa mini umntu wathi kanje wena uthi angayi phaa because awufuni yena abe nento emdibanisa noLindo Kuhle. Cwangqa. Zange ndiyithethe loo nto Ndatsho because kuye ndathi kanje ibethi intombi yakho sokuya then sokuya. zange ndiyithethe loo nto because zange amenshine noba kuzobe kukhona ooAyla noLindo Kuhle. Zange atsho kum. Wavele wathi uya kwi-stream and uhamba no-OG and kuba khona amajita. I was like, hayi wethu hamba. I was like hamba le nto ihambayo yabo. Yabo. Then what happened? And then ngoku ale nto ze anto
uJida abuye ke kulaa nto yakhe ubone abenza ingxaki yokuba masibuyelane ntontontoni. I was like, mm-mm, Mm. mm, they're right. I'm good. Mm. So Then like, what happened? Pim, Like, ugqibile ngowestory. like ndithethe nezinye ke ngoku. Everything Yho. that happened that made you uba ube uncomfortable kwi-reach yabo so that ude uyibize uba i-toxic, everything that made you uba ungabi comfortable enough because you say toxic zifuna uba zonke ezi ndawo bezi-toxic. Yho, yi-bullying sana. Ubethwa oko caba nzaba yimbombozi. Caba Like oko mna sana ndiyimbombozi. ngamanqindi like hand to hand. Like hand to hand. Ingathi ubetha indoda nje. Mm, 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 mm. Kwaba kaloku kwaba kaloku ndibethe esitratweni. Kwaba kaloku ndibethe esitratweni. Kwaba kaloku ndibethe esitratweni, hayi bo, like hayi bo. Ungathi wena uphuma bajonga abantu balapha engingqini uyabetha wena ubhizi ubetha itsheri. Big Show. Like hayi bo, uyayibetha itsheri like uyamqhwaba umntu like umqhwaba ngempama. Like hayi bo. Uzenza Big Show kwimithi. Come on. No, ik say like I wanna know, yabo. It's like we're not allowed to ask. Yeah, you can ask. I am. Cool. I can ask. So, except bra, I wanna know like what makes you like ufikelele kwipoint like yobetha imithi. Like where do you get like isibindi bra? Yeah. Okay. Sometimes like okay, I think maybe okay. I can understand ibanzo thina ezimjita whenever mhlawumbe uxabana nemithi then ufikelele kulaa point yoba okay masilwe because once you do it kayi-one it's like something uvele uyenza oko you feel like very grand andiyazi man yabo yeah But akho injelekayo mana but into yobetha imithi bra. Or I can understand why like khawuthethe bra why you were beating imithi. Nah, I just want to kamnike le yakho. Xa ndifuna uyazi bra uba why ububetha imithi. Like andazi uba why uyibethela ntoni from the ayikho into ebethisa imithi. Dog, yabo, like first of all, I'm gonna put it like I quick clarification yobetha umntu ne. Yeah. At any end. Especially ubetha imithi. Yeah, Yeah, if it is anyone, wrong, very wrong. yabo. But then, man, it wasn't a lot of times as it's been said. Yabo. I think it was like. But noba like mamela kaloku noba like is one time bra ayikho into ethi betha Mamela. imithi. Yeah. Sukutsho uba Awundiva. sukutsho uba ibisenzeka ibingayenzeki like for the but ayikho. The whole point is there's no clarification for Mm. that. Yeah. Like you can't justify that in any way. Mhm. So now I'm gonna go back to what has been said Yeah. from the beginning of the story. Mna nontombi siqale ujola. Mamela kaloku. Yima ingxaki izawutsala ungxaki. Ayizutsala. Listen bra, listen. Mamela kaloku. Lima mamela bra. Ke thetha lodwa. Like bra, xa ubalisa story bra like the podcast is gonna take 2 hours bra. You're gonna take 2 hours bra izawutsala. So that's why we want to ask you questions uba yeah uzoba neyakho yabo izoba yi-debate. We don't want that. Andibuza uba So, why would you cela beat intombazana? Oh, ndingabuza. Mm. Ndiphendule yazi ngoku ndiphendula eyiphi indawo. Ndiphendule leya uba ndaba rongo uba ndingambonisi ii-chats u-Eviwe. Oh yeah. Yeah. Yeah, you were wrong. Yeah. Mm. Kaloku ngelaa xesha u-Eviwe noHolly into yabo ibingekacaci and ingekacaci nje ebepowusta amanye amatsheri atshintshatshintsha amatsheri every week. So ke ngoku bendizoyazela phi mna uba yeyiphi kanye itsheri yakhe uyabo because u-Eviwe ebempowusta nini? Uqale umpowusta wethu ngoku seyigqithile laa nto wayendibize ngayo. So ke ngoku ndandizothini? Ndandizambonisa into yakudala sana ibingathi ke ngoku ndingulowo unomona ke ngoku ufuna uphilisa i-relationship. No. That. Okay, let's clarify le ndawo yobetha man bra yabo. I'm not gonna speak for myself or protect any side.
like noba ngubani ndakhe ndajola naye can stand and say it has never happened before. I'm standing and saying it has never happened. Beqala ukwenzeka. So why did it happen? Yeah, it won't. Why did it happen? Yabo. At that time, at that particular time, it's not indlela yozidefend. I want you guys to hear me properly. I'm not defending myself. At that time, I just had a lot going on, yeah. And I took the frustrations out to the wrong person because she was the only person I've been naye. So whatever that happened to be wrong, it's like I can't speak to you, I can't speak to whoever, it's all on me. So each and every time I had no way of controlling it. Still it doesn't justify ndiyakwazi uba uzoyaphi uzoyintoni yoba it doesn't justify. Bra, listen, bra, you have friends you post every day. Friends, listen, hey, my man, you have friends who post every day. Udutshe uba okay ngamajiteni ngabafobeni zii-brother zakho. Why don't you talk to them There's so that there's things that I ukwazi can speak to ukukhuphela you as into? well. Then if akwathetha nam kaloku then suppose Like watsho kwi-view whoever. uba okay masihlukane because I'm going through that. Ingxaki Udinga nina ispace. andiyifumani ipoint. Bra, It's a ayikho bra into it's a ethi surrounding point. ayifikeleli kwipoint yoba ubethe bra. ndifuna uba ngathi ngondijustify ubetha ndiyithethile into yobetha uba it was wrong. Then And I admit- then justify. I'm not So justifying kusho uba you were it. going I'm through a going back lot. to i-reason, like to into No, kwaye reason bra. So kusho uba you were going through. If you're going through a lot, suppose watsho uba mntu wam I need this space. I'm going through this and this and that. that you know it's just because you guys haven't been glamored. I'm not saying Bra. mamela nina ingxaki Okay. you guys Chat. haven't been on that same mood. Yabo. What mood, Alo? You can't say we can say Like, mood. What mood? Of what was going through at the time. Yabo. What you're going through, bra? I Sonke can't, we've been I can through just, something. I can just share that she deeply knows after what was going on, Yeah. but ngela xesha naye bengayazi. She only got to find out about it as uba ke ngoku sendibona uba uyahlehla. That's where I felt like, okay, now we just have to speak about some things. So I was wrong. I take 100% responsibility of what happened, and I've apologized to her after what happened, even after the breakup. Unxaki And bra, again- unxaki yabo the Man, point. kaloku he must stay. Le nto Okay. Khalem, Thetha and ugqiba. I've apologized ngale nto yenzekileyo, and I still say that it was wrong, 100% wrong, and I'm sorry about it. That's all. Andinanto mna endizaphinde ndiyibuzwe ngoku. Exe, mna ngohlobo endifila ngalo bra, you know, it happens uyoba ungabikho ku-good state yabo, mhlawumbi qomba andikho grand ne. And then like when at that whole you can't say ba ubekho ku-good space for ubetha. I feel like that's what you're saying ngoku uzama uthithela the way you're better. Bra like xa ngokho kwi-space esi-grand uyamxelela umntu wakho uba hey, I'm dealing with this and this and this and this. So can you have i-break for ixesha thilo? Okanye if awufuni i-break but ungazama nje man uba ngezi days benizodibana ngazo avoide okanye umxelele umunderstandise uba baby andikho grand man, I don't wanna be this person kuwe yabo until ube grand. Xa ukho grand bra igcine kuwe lo beyi like suba ngisomandla like that's not a good thing like ngohlobo endiyibona ngalo mna. Because uyayiqhela laa nto and you feel like it's something like that's good which is not good at all yabo. Yeah, I think ndigqibile. Like I get you. Okay. Unxaki yabo, unxaki bra. Umntana uthi kanje ayiqali ukwenzeka. Do you know why I believe because even uJay wathi uJay wena wakhupha lo mntana kunetha phandle andani wayinyani na okanye wathi. Hayi, mandibuyele phaya kwesi Uyabo. story. That's why ndisiva uba like Khathi. Shota. uyabo nje ndisitsho uba like noJay watsho uJay ndabuza uJay uba bra then why ningatshongo nto uba okay kwenzeka ntoni uJP zange aphendule. Like, you know man, if as abantu asifani, Thatha imayiki. as abantu asifani, you react in a certain way, I react in a certain way. But ayobetha bra ayikhethi. Yeah, Ye-GBV ayikhethi bra. Suyithethelela bra now kudala ndisithi kuni andiyijustify. then sukwenza excuse loba asireact indlela efanayo na bra sonke sake sadela ibhini kwi-argument namantombazana but ayidifikelele kiwe. If yabona argument just uhamba ke if yazazi uba une-short temper izandla zakho zilula yishiya phi mate uhambe uzihambele. That's all ungalufeki kwindawo yobetha. 100% get you, bra. And
there's no justification. Nina Yeah, lento wenza anjustify excuse. into zolentuza. Ithe into yobetha, I think responsibility of it 100% isecaleni yona. But with the other stuff that has been going on, Big mic, big mic. with the other stuff that has been going on, firstly, like into cheating, okay, we'll speak about that classically, but most of the stuff that she deeply thought was going on is stuff that never actually happened. Like, for example, into cheating, it never happened. So for her, it was a change that happened. And for me, when the change happened, it was like I acted in most strange ways. Now bungagqiba uthi lo muntu uyachitha lo. Ewe, I had sex girls and whatsoever, but it never got to a point of it cheating. But Brad, uyarealize uba ubiza intombazana uthi mayize ubudeyitha, that's cheating. Noba like ayidange yaza, but that's But there cheating, was bra. no- there Why was- uyofleta nomntu ubujola? That's cheating. Iyafana ubutshithile. So akho excuse kube khona excuse bra uba uthi uye going through a lot. Ntontoni, akho excuse. Ubiza intombazana ujola uthi there's no mayize excuse for what? ufleta, that's cheating. You were cheating, bra. Ndisabalisa le yoba uJay wake wambuza wabesithi wake yena wake wandikhupha kunetha. Ngalaa mini yabo, caba sihleli yabo ebhedini yabo, qha ubone laa nto uba okay fine ndinika ifowuni yam mos yabo, ubukele. Hayi nyhani ke yabo, qha ubone laa nto uba okay fine uyabona naye uba ndithetha nabafana cause naye wenza le nto ayenzayo. I was like hayibo kutheni ndizawuba serious kumntu kodwa yena naye ubhizi le nto ayenzayo yabo. I was like hayi suka wethu mani yabo, makuvele kube nje umntu ahambe indlela zakhe nomnye ahambe indlela zakhe. Hayi nyhani ubone ke ngoku yena seyinomsindo yabo, and ngalaa mini ndandihamba noStace nafuthi yabo. Qha ke ngoku ubone ke ngoku ndiboleke ihuka yabo ulutho ngulo besidibana naye tshomi lo ingathi like ngumjita ugrand yabo, qha ubone uyatuja yabo. Like yabo ndiboleke ihuka kulutho isiaram sabantu bethuna. Hayi nyhani Uyatuja ufane hayi ufane. okay fine nyhani. Okay ndiqonde okay fine le huka ndizawubuya nayo kwakhe then ndigoduke nayo ekuseni yabo. Okay I was like ndikhuphe ke ihuka sitshaye mos ebusuku yabo. Sitshaye ebusuku okay akho ngxaki. Ekuseni then abone izinto efowunini yam then a-overreact uba mandiphume kwakhe ntontoni. Aqoqoshe la athi nale huka yamadoda ntonto. Ubone maan athi ndizawuyibethekisa le huka ntonto. Athathe ifowuni yam. Ubone maan ndiqonda hayibo kwenzeka ntoni. Athathe ifowuni yam ntonto. Ubone like ndithi ke ngoku okay fine ndiyeke ndiphume ke ndihambe ke yabo. Ndiyeke ndiphume ndihambe ke ndigoduke it's fine. Like yeka ubundibamba ubunditsala ndivele ndiyeke qha ndigoduke. Ndize umjita uyanditsala uba hayibo yintoni ntonto. Ubone ndithi okay fine ndiyeke ndiphume. Athi mandihambe. Andijulele ubone iimpahla zam mos like ubone laa nto uba andinxibanga yabo. Ajule iimpahla zam phandle, ajule nalaa bhegi mos ibikho ibhegi yakwaWoolworths laa lentuza yabo. Ayiqoqoshe ezinye abanye oopayipi angabaqoqosha ajule phandle yabo. Kuyanetha, imagine kuyanetha. Kuyanetha phandle. Ajule phandle zonke iinto zam. Cinga andinxibanga athi mandiphume ndiyonxibela phandle. Hayibo. Athi mandiphume ndiyonxibela phandle. Ndiphume nyhani cinga hayibo babe mhlawumbi laa yadi ibi-open like isebantu endleleni. Luckily like iithoyilethi zasenomzamo like ikhona ithoyilethi kwalapha eyadini yabo le yaphandle. Luckily bekhona laa thoyilethi so ndavele ndathatha ezaa mpahla zam ndahamba ndiyonxiba ethoyilethi ndahamba ndiyothatha laa bhegi le inehuka yabo. Ndaqonda okay fine yantoni mandihambe. Xa ndime ndama phaa ngaseshop yabo. Ndama phaa ngaseshop ubone ndinalaa nto okay fine man mandibe ndima apha kancinci ndilinde imvula mhlawumbi noba izawuma okanye mhlawumbi ikhona into ezawugqatha ndibuze uba mhlawumbi ndimele ntoni apha ndincede yabo. Ndide ndiyofika cause ndihlala eZola cinga kuyanetha. Umntu ndikhuphe phandle andinxibanga. Cinga uba umeza mhlawumbi ebephumile umfaka cause kuhlala abafana namantombazana. Mhlawumbi umntu hayibo umntu andibona ndividorayize athi hayibo andithakathi na ndizophuma ndinganxibanga endlini. Lo mfana uhlala eyadini. Hayibo like ndizophuma andinxibanga ndiphume eyadini hayibo noba sekuthiwa ndiya ethoyilethi ke andinojonga uba yitawuli okanye ingubo mhlawumbi. Wandiphumisa ndinganxibanga. Wajula iimpahla zam phaa emanzini phaa phantsi ogqiba wathi mandizithathe. Wajula naloo huka leyo. Ndaqala ubona apha uba yabo le izawuba rongo. That was totally wrong. Ndaphuma ngaze ngobhushu. Undibukele phofu umntu caba uthi hayi sana akanayo nesazela soba okay fine nxiba ke
nxiba okanye noba unxibe ntoni okanye nxiba then ndihambe qha phumisa ngaphaya. Hayi bra, this is sad bra, ungxaki hayi bra. Bekuyamkhathaza le nto. This is sad bra, nqumapho. Awunoyenza le awunoyenza. This is sad bra. Especially kunganxibanga. Like suppose ba like at least bra if ibethe nxiba ke then. Like nxiba uhambe, like nxiba uthi ungaphinde ungaze ubuye bra, apha. ungaze, Yabo which like is- nxiba uhambe ungaphinde ubuye. Because kuyanetha nonetha ke ngoku. Yeah, bra. And I feel like ukubone man, it happens where uba nixabane kwirelene. Something normal yabo. Andifuni normal but at least man iyavakala la vi. But xa nomsindo man ikuse ungumjita I feel like ungamgxotha ke umntu but in a nice way yabo ba man cela uvale kwangoku unike ispace. Umlinda aqoshe umuntu yakhe abe grand. Nokuba ikuse overreact wenze ezinye izinto and stuff. Because yabo to avoid into zokulwa nozobetha. Mna like either if like siyaxabana either ndiyahamba ndiyakushiya okanye kuse ndiyaxela bacela uvaye fethu ndiyakucela I'm begging you okanye ndingakuhoyi like ndingene ebhedini ndigqume ndingakuhoyi tu uzobona uba kuse ayikho kuwe then uzihambele nokuba Yeah, ndi-overreact. because nam mhlawumbi yabo xa sixabene yabo. Because even nam mhlawumbi xa ndixabene naye mhlawumbi ndibhaqe into efowunini yam mhlawumbi aphuma eshop as I said uba i-iPhone wasiyaziveza i-notification xa uthe kanje. Then mhlawumbi ubona i-notification yentombazana isithi hayi yintoni ndinomntu wam because they always reject him. Xa isithi okanye akanqeni phofu ucela impundu. And then and then bayayazi abayaziyo. Bayayazi abamaziyo bayayazi. Lot of girls apha estrandi apha elokishini bayamazi ngempundu. Uyazicela. Uyazicela akoyiki uzicela. Ahleke bra, sorry. Akoyiki uzicela. Ifana. Uvele athi makutakwe mfana. Hayibo usalinde loo message wena uthi hayibo xa bekutheni abesithi cela impundu. Hayibo like uyatsho uba ucela impundu. Osogqiba athi kanje athi intombazana uba hayi yintoni ndisemfaneni wam mna. Ajonge enye inkukhu. Ewe uzazibona sawubhabha. Yo. Uzazibona. Uzawuthuthiswa wena. Okay. Sicela abantu ba-screenshote bane-evidence basende. Please. Like ngoku besixabene uLindo Kuhle wandibhalela laa nto uba indoda yam ibimfuna nto. Ndasipowusta kuWhatsApp wam. Amantombazana andibhalela yhu hayi suka le ndoda yakho ifike ibisicela uba makutakwe ibicelana neempundu ntoni ndiqonda How do you ask for hayi. impundu, bras? How do you do it? Hello, hi njani? Cela impundu. Like yima waba nesibindi sokuthi kuStacy makaze ingenatamati sauce. Like ebezoxakwa yintoni? uHolly kaloku watsho wabhalela itshomi yam uStacy yabo uba makaze cela aze ingenatamati sauce. But even kwaleyo bra i-wrong like hayibo aze ingenatamati sauce like what is that bra? It doesn't even uba ngiyakudala yintoni leyo? Like uyibiza uba yintoni leyo bra? Like hayibo khawuze Uthi intombazana mayize ingenatamati, that's rude bra, that's so rude. like as uze engekho ungekho kwi-periods. kwi-periods sukuza ungekho like suza ukwi-periods ufuna That's uclean. rude. Like le That's nto rude, ndiyitshoyo uba Mika. uyaloba okay fine. Oba abalobeki kaloku abantu. Abalobeki abantu kaloku. Hayibo. Ucela impundu. Alakeni bra, this is fun. Balobeka abantu shem. And ke ngoku babuye bazongqibeka apha kum bathi hayi indoda yakho ntoni. Itheni na xa batsho niyayivimba? Kutheni izawuhamba ibicelana nathi uba makutakwe? Hayibo. And like mhlawumbi xa ndibhaqa ezo chats sube ndithe andizuza. Makaye Chomi sapha because zizo Chomi. Okay, chaos bra, chaos, okay. Ndifuna utsho
Yabo, funa ungene yazi ubusicela phaa kuWhatsApp, but everything khona the missing part ongakasichazi. Yana kuzo deep ezinto becela zona zomnqambulo ntontoni what like everything I want to hear it. Hayi ke. Eh, Bendike ndava nento apha ezintsukwini izolo elinye, I think ngomeni besikolweni uba ubhuti ebegxothwe kwi-stream senkosi. mm, Ntontoni ebengenamali yokhwela, amazwenge bengekho, amazwenge okhwela. Ndivile nam shem, ndivile. Ubhuti ebengenamazwenge okhwela, yathi inkosi uba ubhuti angaphinde aye phaa. hayibo. Mm. KwaSamandebele, how do you do loo nto? Hayi, and iyatrenda sana because nam ndigangene nazo. Kundixelela ulindo kuhle, kodwa kwathiwa ikhona nevidiyo. Kuthiwa u-OG unayo ividiyo qha kuba ebeyipostile mos u-OG uba ifowuni yakhe imoshakele, fowuni yakhe ngoku ibine-inki i-stream. So ndabe ndisithi hayibo, ndivinte kanje nakanje nakanje. Besithi ewe nyhani, yho waxoshwa umjita. Ndabe ndisithi ke hayibo laa vidiyo besithi bendiyipostile ifowuni yam. I was like okay nyhani, ebeyipostile ifowuni yakhe uba ine-inki. Wabekhala ke baqonda okay akho ngxaki. Wabesithi mandiyicele ku-Ayla caba u-Ayla unayo yabo, but baqonda wethu mani andizithi bendibulisa u-Ayla yabona. Leya yakhe. Uyazi umjida kum le nto ye-stream, umjida wathi kum u-Ayla nguye omcelileyo uba athini amkhaphe. Then mna ndathi kanje, bra sukuya kwi-stream uthi awunamali mos, soyiba sukuya kwi-stream. Ndagqiba sitsho lo ndatsho umjida hayi bra kwi-stream sukuya because nawe uthi kanje imedi yakho ayifuni mos uye. So if ithi imedi yakho sukuya then don't go. Ndagqibela ndisitsho kumjida andazi then kwaphelela phi ke ngoku. Khona natsho mna ndathi sukuya bra. Ngomjida wayethe itsheri akayifuni aye Because nyhani like because for akafuna example, abe-around kulinda xa unoba kuhle, stranded ntontoni. le kude uzobuya njani? Mm. Uzobuya njani? Okanye mhlawumbi awuyazi noba phayana kubaliwe uba okay fine lo ngokabani mhlawumbi, yabo for example, because amajita masiba okay fine mabalale apha for tonight yabo, kumnandi into after esi stream yabo, into enjalo. Ubuzawuthini wena? Because ungumjita ubungenolaliswa phayana because nenkoro ilala phantsi izawuthi nca eyi-one. Mm. Ngoku kuseyinami ndisiva uba ha-a na. Ngoku Luzile mani. eyomnqambulo ayikathethwa into. Bendive into ekuthiwa umnqambulo usoloko eshiywa. Hayibo. Ndiyivile nam leyo, kuthiwa soloko eshiywa athathe ngozirishere uba iitshomi zakhe zamshiya. Oh, yho, I forgot. Bekukhona amahemhem endiwavileyo uba 6K. 6K. Ya man, into ezinjalo wethu. Uba hayi What man. about like imali? What about 6K? Yes, 6K. Ubhuti unamatyala ayi-6K. Hayibo. Like unamatyala ayi-6K okanye Imali azityalayo 6K. Even like iyatrenda because like kwa iitshomi zakhe ezotshomi zakhe. Like kwa iitshomi zakhe ezotshomi zakhe. Kwaba ndithi ndifowuni like for example ndiyitsheri yakho ndifowunela mhlawumbi Charlie, ndimfowunele uba okay fine hayibo. Ntembeko uzawukhala ungxaki. Okay fine Ntembeko uba okay fine Eshe uyafa apha like hayibo uzawuthi ngomso bhetere hayibo. Like hayibo at least uba okay fine ndizofowunela iambulance yabo, ndibizele nje oku noba awuzuza ndenze njani yabo. Because I called him because I know ukufitshane kunako kwabo. Basesitratweni esiyi-one uphuma kule kona ungene kule kona. Like akho nto inzima uba okay fine ndiyaphakama apha ndiya komjita ndiyafika ndiyabalisa komjita uba okay fine hayibo itshomi yam kuthiwa ithi itsheri yakhe into kanje nakanje nakanje nakanje. At least niyokroba ke yabo bakwenzeka ntoni yabo. But tu hayi ke leyo mngqambulo banendibuza uba ibotshomisana itheni na i-boyfriend yakho akaboni uba iitshomi zakhe azimfuni.
zimane zimshiya oko, yena uthatha ngorishere uba ushiyiwe ntontontontontonton. Yabo, mane ndisiva namahemhem. Xa ubona ezinye izinto uba zi-deep, deep, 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 deep. Bade obone mhlawumbi uba umjida ufune intombazana, uyabo, intombazana ivele ize kum ithi kanje uba heya ke, hayibo, kutheni na umntu wakho ebelentuza ebesifuna enje ubone like bathetha kakubi ngaye apha kum. Qonda like uyabo ke ngoku ingxaki yile yoba yena uyalentuza. Like uhamba efuna wonke umntu, bawuthini abantu bungamhlebi? Like bawuthini ngaba abantu ungathethi kakubi ngaye? And abantu banalaa nto uba hayibo tshomi mhlawumbi noba like ndim lo uyingxaki, yabo, mhlawumbi noba abantu bacinga uba mhlawumbi akenzi kakuhle ebhedini, mhlawumbi ubona akenzi kakuhle kwintoni. Mhlawumbi noba abantu banobuza uba like i-boyfriend yakhe etheni le xa bayibhalela amantombazana oko uba yiza ndiyakufuna. Ubone banalaa nto mos abantu because ndenza umzekelo, uStacy for example mhlawumbi bawubhalele uStacy, uStacy uneetshomi zakhe. UStacy akasoze angathi kwiitshomi zakhe, hayi tshomi jonga nanku umfana undibhalela uba mandize. Nomnye mos onestori sakhe uchaza umfana kabani, nomnye onestori sakhe uzawuchaza. Because ngoku like ever since ndipowuste laa nto like wonke umntu ke useba nesiza. Even onako lo walapha uthi kanje uba hayibo uHolly banendibhalela uba mandize ntonton. Onako lo umhlophe funde nomzamo. Onako man for sure inoba uyamazi. Onako banebhalelo, banesithi uba hayibo umntu wakho uyandibhalela ndimsendele u-V1 sepicture nomntu wam, yabo, uba hayi ndinomntu mna ntontontontontonton. But still and ke ngoku like uyandixelela onako izinto because nam ndiyamxelela mhlawumbi i-boyfriend yakhe indibhalele uba hayi ndive ndibuze tshomi mhlawumbi nohlukene nomntu wakho athi kanje uba tshomi ndithi hayi ke jonga undibhalela imeseyiji then ayomfeyisa ngokwakhe, yabo, ubone ngomntu wakhe seyitshintshile, yabo, okanye athi hayi tshomi zantontontontonton khange umbone okanye onako ebengazanga kwelo cala because uyathanda uya koolerato. Oolerato bahlangazeza, yabo, okanye into yabo into enjalo. Yeah. Hayi. Kweningi and then you-one. Like kuleyo mngqambula kuthiwa ushiywa njani? Get to a point uba uyashiywa emngqambulweni like kaloku kuyatyiwa kuyatyiwa mosibona like ndenza umzekelo, yabo, mna ndihlala apha wena ndihlala next door then yena uhlala mhlawumbi phofu mna ndihlala apha omnye uhlala kude omnye uhlala kude but iitshomi ziyakwazi uba tshomi xa mhlawumbi ndenza umzekelo nibayi-3 esimini asoze mani nide nivane noyi-3, iba khona laa twosome, yabo, abantu bakhona laa twosome izazikhupha ecaleni, yabo, okanye mhlawumbi baxole lo udizi masitshomane thina into strongo soyi-2, yabo, masimshiye, yabo. Hayi nyhani akubikho ngxaki, yabo. So ke ngoku hayi mani ubone bane bepowustana ke ngoku iitshomi ezi because bayi-3 then iitshomi ezi ke zimane zizikhupha, yabo, kutyiwe ubone mhlawumbi kuyiwe ekrosini kuyotyiwa i-fish and chips bazamshiya, yabo, okanye bathi kanje bavele bagqithe, hayibo gqitha njani, hayibo, like hayibo namhlanje batye zibini like hayibo like ugqitha njani tshomi like hayibo. Kodwa wena xa unemali bakhona abantu batye, kodwa mna xa ndinemali funeke nicinge. Iyavakala if uhamba nemate yakho then qomba hayi alakha choose yagqitha. Uyabona ke Then even niqhela uhlala nonke yabo like niqhelile mos uba hayibo qhelile utya sonke mos, so hayibo akho nto ingxaki mos achoose because hayibo so like ingathi ubone sitsala izisu ezininzi or something. Yeah, andinasay. I think we can close it. I think we can close it. Anyone wanna say? Mna guys, anasay but guys, single mna andijoli. No, stop capping. Single andijoli guys. Ubuthe unomntu ngoku sibayitshitha please. Then Single and anyone wanna say ofuna itsho something? And ngalamini guys ndandibethiwe ndicela ukuxelela uba ndavuka ngengomso ndilindele uba kuzoxolisa Uxolisa. nix
Qonda uba abantu bandithethe ekhaya. Bandithethe ekhaya tshomi, nqonda uba ndizihlelele tshomi. Ndibane nam sendidwanguza ebusuku ndodwa ndiphethe ifowuni bra. Qonda uba ndayibalisa le ekhaya. Ndaqonda uba okay, ndaqonda uba okay namhlanje banxilile mos, basanxilile so abazuba nayo itshansi yoba mabaxolise. Ndaqonda uba ngomso ekuseni noba ndizawuvuka sekuxoliswa, qing, kuthethwa into yepilisi ngoku. Hayibo. Kamnike imake neepolisi ayi-sorry bra. It's fine, sendirayithi. Kaloku ndavuka ekuseni andithi Mm. ndafowunela uStacy, yabo. I even told you. Ndafowunela uStacy, yabo. Ndabe ndimbuza kuWhatsApp because ndimbone offline. Ndimbuza kuWhatsApp uba tshomi uhambe rayithi izolo ntontonto, uba ndamshiyela iimeseyiji ezininzi. I think ndade ndamfowunela nomfowunela qha I think ifowuni yakhe yacima ke. Hayi nyhani, ubone ndi-worried ke ngoku ndithi yabo umntana abantu behambe yedwa ngezolo, yabo. What if kwenzeke something, yabo? Like ubone ndiyastresa. Like andiyani ndiyastresa, yabo. Nyhani ndamfowunela uStacy kanintsi, okay akayihoyi ifowuni yakhe. And then yagqitha imini, I think yagqitha imini wandiphendula ke ngoku uStacy uba hawu urayithi into. Ndabe ndimbalisela ke ngoku laa nto yeepilisi because ibiyenzeke ngobaa busuku emveni uba kugodukiwe. Hayi nyhani ke ndamxelela umjidi uba yazi yintoni, ayikho rayithi laa nto ubuyenzeka uStacy. Wabe sithi hayi khanimbethe uStacy. Ndithi asoze kaloku, ungavele uzichole sowuphaa phantsi, kodwa awubethwanga. Njani? Like noba ndiyakupusha mos awunode uwiswe uba ndidushile. Like umbethile, like I even saw that uba umbethile umntu. Ndabe ndisithi ke makhe irongo nyhani le nto uyenzileyo. Yithi ixolo kuStacy, yabo. Even noba ufuni ke like yitsho uba okay fine, sorry ngento endiyenzileyo izolo. Benginxilile, at least so-understand because ubunxilile. But ke hayi ke akasa-understand because uyayaba uyenza oko. Honestly, I think we must close it as Eshe Sangqa. Eshe Sangqa, come on, not really company or whatever. We're gonna have a meeting. Yeah. So yeah, now you're included. Yeah, now go Eshe Sangqa. If you are cheating, you're out. Hello, my bros. Hey yo, don't forget it's episode 20 of Eshe Sangqa and Friends podcast. Don't forget to subscribe, comment, and share, like, do it again and again. It is your host, Eshe Sangqa, the sexiest man in Strand in South Africa. It's Chocolate No Vanilla, a man with a master plan, sexy more than your girlfriend and your boyfriend on top of you. GPV, I call right. You can need GPV, guys, please, man. Please, guys. There's no excuse for a GPV. Ayikho, bros, too. Ayikho. Thank you. See you on episode 21. Bye.